Mama apa Dede Sultan? Sini. Nih, mamam lagi nih. Sini. Mantap, mantap gimana mantap? Mantap. Nih, lihat sini, mantap. Mantap. Ntar lagi iya. Yang mulutnya habisin dulu. Mantap. Mantap, coba mantap. Lihat sini mantap. Mantap. Wow. Udah, taruh. Terus. Sini. Enak. Ya. Nah ya. Iya. Jangan kebanyakan ya. Mantap. Apa tadi? Enak. Jangan kobok-kobok. Jangan. Nih. Jangan dikobok. Mamam aja mamam. Mantap. Mantap gimana mantap? Jangan dikobok. Mantap. Jadi mama aja yang gituin dari tangannya diam. Jangan dikobok. Ya enggak. Ya enggak. Sini. Sini. Duduk. Weh. Duduk. Apa nih? Jangan bobo. Hei. Duduk, jangan bobo, duduk. Sultan. Itu mah bobo. Duduk. Duduk, mau enggak nih? Nah, mantap. Tuh. Ih. Jatuh nih. Ini aja nih. Buang sini tuh, buang. Ini buang. Udah, jangan gitu. Kamu mundur sama aja lah, dia suruh maju mulu mah nggak jelas. Tuh nih. Jangan gede-gede ketelak, yang kecil aja. Sini. Wish. Mo. Mau sedot sama Dede. Sedot. Mo. Udah. Ada sedotan panjang tuh di toples. Udah. Nih, mamam lagi nih. Sini. Diam, tangan Dede diam. Ya. Mantap. Ntar mama ambil ini diam, jangan dikobok lah. Dah, duduk yang benar, duduk. Sini duduk ya, diam ya.